Io l'avevo messo nella macchina, perché il cellulare, il cellulare, ho fatto pure il cellulare, il cellulare.